Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizli slime yapacağız arkadaşlar. Annemizden gizli yapıyoruz bu slime arkadaşlar. Şu an işte Arkadaşlar başlayalım. Sudor'un yapıştırıcısı. 2 tane Evet, arkadaşlar. başlayalım. Şöyle Ahmet çöplerini bu tarafa ya da yere at. Evet, ben dökmeye başladım. Çabuk olur musun Ahmet? Çabuk ol. Tamam abla, ben de dökeceğim. Ne kadar az çıktı kardeşim. Arkadaşlar Sudor'un kaliteli bir marka arkadaşlar. Sudor'u öneriyorum ben size arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz bir video çekmiştik. Ama arkadaşlar nasılsa o yayınlanamadı. Ondan yenisini çekiyoruz, slime videosu. Slime koleksiyonumuzda duruyor. 2 tane yapmıştık. Küçük oldular birazcık, nedense bilmiyorum neden. Neyse arkadaşlar, ben bunları böyle bırakayım. Ben de koyayım. Ahmet dimdik tut, yoksa şey olur belki. Ben tıraş köpüğünü şimdi sıkıyorum. Çalkala çalkala, tamam ver, yeter. Arkadaşlar. Köpürüyor. Abla ben biraz daha koymak istiyorum. Tıraş köpüğünü. Al hadi koy istersen Ahmet, koy. Arkadaşlar birazdan yeter. Ama o kadar azıcık mı koyacaktın? Neyse hadi karıştıralım. Arkadaşlar yine beni göremiyorsunuz. Çabuk bitirelim Ahmet, çabuk. Çabuk, 1 dakika 32 saniye. Arkadaşlar şimdi Evet. rengi de ben bunun arkasında. Ben kırmızı yapacağım arkadaşlar. Kardeşim hangi renk yapıyor? Arkadaşlar biz şimdi bunları nasıl alacağız? Ahmet ya. Ha dök böyle, dök. Benimki akışkanmış be. Benimki o kadar da Ahmet çok zaman geçti. 2 dakika 2 saniye. Ahmet sen birleştirebilirsin değil mi Elia'nın? Neyse. Arkadaşlar şu Dökül artık. ben boyamı koydum. Ama kötü oldu biraz. Kötü durdu. Allah'ım ya Rabbim. İyi arkadaşlar, boyalar Pembe olmasını istiyorum. Ondan az koyacağım. Arkadaşlar mavi. Ay çok tatlı bir renk çıktı. Mavi tam rengi de vermedi. Ahmet 38, çabuk ol. Arkadaşlar. Pembe oldu arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Çok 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 mutluyum. Aha gitti gitti. Gitti. Aa devam ediyor. Devam edelim o zaman. Hiç sıkıntıya gerek yok. Arkadaşlar ben elimi yıkıyorum hemen. Bir de Ahmet şuna su doldur. Evet arkadaşlar, biz sizle devam edelim. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bu pembe sanki soluk bir toz pembe oldu. Ondan birazcık daha boya ekleyeceğim. Elimle arkadaşlar ekliyorum. Kusurumuza bakmayın. Sizi çok seviyoruz. Aman ne? Ay. Allah'ım çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kardeşim su getirdi. Birazcık o sudan kullanacağım. Bir dakika Ahmet, oturur musun? Arkadaşlar benimki böyle. Tamam, ben su yeter bence. Mavi yapmışsın, mavi. Bu borakslı su değildi, normal su. Çeşme suyu. Şimdi ben burası. Arkadaşlar bu arada da boraks ve su çözeltisini kullanacağız. Tutkal su bazlı olması lazım. Boya fark etmez ne olursa olsun. Biz guaj kullandık. Guaj mı, akrilik mi? Guaj ya da akrilik kullandık ama fark etmez. Allah, renk gözükmüyor şu an ama o kadar güzel ki benimki. Evet arkadaşlar. Ahmet seninki de çok güzel. Arkadaşlar benimki de çok güzel. Ben burası suyu şuradan. Arkadaşlar bazılarınızın annesi galiba yapmanıza izin vermiyor. Kendimden biliyorum çünkü benim de annem izin vermiyordu. YouTube kanalı açana dek. Çünkü arkadaşlar ilk başlarda izin veriyordu. Hatta tutkallarımızı ovalıyordu falan. Hala da ovalıyor. Hani gizli gizli yapmaya başlayınca biz bu işleme evi kirletmeye falan başladık. Annem de yasakladı. Katı olmaz inşallah. Arkadaşlar şimdi
Kaşığımı temizleyeceğim ben. Yapışıyor hala. Benimki de çok yapışıyor. Ahmet seninkinin rengi ne güzel olmuş. Sağ ol ablacığım. Borakslı su kabımız şekilden şekile, renkten renge giriyor. Mavi karışmış içine birazcık. Ahmet dikkat etsene. Arkadaşlar bu arada da benim adım Zehra. Kardeşimin de Ahmet. Arkadaşlar ablamın ismini öğrendiniz. Ne şanslısınız. Arkadaşlar benim yüzümü gördünüz. Şu anda ablamın yüzünü hiç görmediniz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda göstereceğim. Allah'ım çok güzel ama yine ben galiba borakslı suyu abarttım. Ama yine çok sevdiğim bir pembe rengi ortaya çıktı. Kameradan belli olmuyor. Turuncu gibi bir renk kameradan. Ay çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben yormaya başlayacağım. Burası suyu koydum. Slime'ım çok güzel oldu. Arkadaşlar biz bunun köpürmesini size göstermek istiyorduk. Ama annem akşam alıp oynamış. Küçük yapmış slime'larımızı. Oynuyor. Arkadaşlar annem Arkadaşlar bu arada da şu beyazını kardeşim yapmıştı videoda. Yeşilini ben. Tabii o video mahvoldu. Boş verin. Yani gitti. arkadaşlar ben beyazı bayağı güzel yapmıştım. Ama arkadaşlar Beyazı ben yaptım. Arkadaşlar az önce yok. Arkadaşlar Açamıyorum ya. Şöyle açılımını göstereyim. Daha da açılır ama. arkadaşlar benim rengim gittikçe rengi veriyor arkadaşlar. Kocaman slime'lar oldu. Nereye sığdıracağız bunu? Koleksiyon yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Koleksiyon videosu da çekeriz. Şu an annem oynadığı için en kötüler bunlar olabilir. Anneme göstermeyeceğiz. Şu an gizli slime zaten. Ama akşam videoyu yüklerken belki görebilir. Kanalımıza giriyor çünkü annem. Arkadaşlar çok güzel oldu. Evet arkadaşlar biz de YouTube'a hani özendik. Bizim de bir iki sevdiğimiz kanal var. Adlarını belki ilerleyen zamanlarda açıklayabiliriz. Arkadaşlar İlerleyen zamanlarda yüzümü de gösteririm. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda her şey olacak. Evet arkadaşlar ben kaşığımı da Arkadaşlar olduğu kadar şey yapmaya çalışıyoruz. Eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizin gönlünüz ne isterse onu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Hacı Aydoğan adındaki kişi bize yorum göndermiş. Sağ olsun. Güzel bir yorum. Arkadaşlar çok güzel ya. Arkadaşlar rengini görüyor musunuz? Bebek mavisi. Evet bunları ne bebek mavisi? O koyu bir mavi, açık maviye bebek mavisi denir bir kere. Açık mavi abla. Açık mavi değil. Neyse arkadaşlar şöyle bomboş bir ortamda oynasak daha güzel olur. Evet arkadaşlar benimki şöyle bir pembe. Kameraya bakıyorum bir yandan. Ahmet yine mavi Arkadaşlar- bulaştırdın ya. Benimki de böyle. Ben sana pembe bulaştırsam rengi değişmez. Açık çünkü. Arkadaşlar bir dakika benimkinin sesini dinleyin. Kardeşimin hayaliydi bu sesi benimkinin yapmak. sesini dinleyin arkadaşlar. Benimkini Bu da Kora halinde. Ay çok uzadı arkadaşlar bu video ama oynamaya doyamıyoruz. arkadaşlar. Görüşürüz. Hayır da